Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabe mena ita doho sanene weki, ma tua ma to'i, ma dori maupun ma tua, mai kakade'eku patu ro wa'a la mada kaso pada sore hari ini. Au ra wa'a ba mada ake, ede ru memberi motivasi untuk seluruh masyarakat Kota Bima yang tercinta. Santabe mena ita doho sanene weki. Aina pata mu ngarana boto online. Boto online di kaiha pikir kananu ita doho sanene weki. Ele na lampe, bi'i na malayu, ari na kolo, dei na oi ni'u, ncai wa'ura ntika raso, ede pahu na kalampa PJ Wali Kota Bima. Iwara siwe ra mone, ma ngkidi ra ntanda, mango si wo'o nono pu oi bura, pili si tuta nono pu oi ta'a, aina nono mu sopi di mai ka ba pikir kananu ma iha. Gaga na au na gaga ndai dou Mbojo, rimpu cili rimpu colo. Sarumbu ma sarome, ti bua bune wua sarome. Wati wara di kane'e, au ra ne'e kau kai. Ita na bodi bune ibu bidan, ita na sarome wa'ura bune ibu guru. Santabe mena ita doho sanene weki. Aina kau ana mu lampa rero, tei pu ana mu wa'a pu guru ngaji, kalau na ana di ndadi sorga, di ma baca doa seandainya kita sudah meninggal dunia. Ede wa'u pa, patu ro wa'a la mada kaso, lebih dan kurangnya mohon maaf, wara si umur panjang, ta eda angi wali. Wara si umur di sarome ke angi, ta eda angi ara sara suba. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu yang kami muliakan, pada kesempatan ini kami memberikan atau memberikan kepada generasi muda, anak-anak kita, yang mana sejak lama tidak mendengar petuah-petuah dari para tetua kita sebagaimana berikut. Sebagai peringatan bagi kita semua. Mboto ntau umur wati ntoi. Ndika dindi ando ku dunia di dende. Kangupa wa'uku ilmu di wa'a. Ma ne'e si bade parakara made. Uta da katoro tando di kade'e di ru'u parenta Jabara'i. Lampa di nonto, tiwara au di nenti. Sera ma kaja, tiwara au di kaju. Dou ma loa na kafio mba laona. Nahu ra ipiku di tada ncai ahera. Ku dodo tioku nonto maina made. Pala si made wati raka bae kai ade. Karawiku sambea mada mbali mbua. Tio suru sia sampe di padang mahsyar. Dou ma loa, dou ma sambea, wati wara kaka toro naona. Allah Ta'ala si ne'e eda, sanggili warana di hela karoa, nggalimpa atana di bulan eda. Sandede wa'u ta. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki pa dasa, niki raho kaimu dosa. Niki pa rama, di te'e ndanda kaimu rima. Au ku didina ana mada ma made. Didiku mbe'e ma umu 3 mba'a, ika rela were dala luru woro. Au ku didi inaku ma made, didiku bunga ma sanga lao bongi, bunga di lo'o kabubu oi roncu luru. Santabe mena siwe labo mone. Aina kantore mada ma rai ncora. Mundu sato'iku mada labo sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah di tampu'u kai baca. Alhamdulillah di kabua kai roi. Mai doho kaboro pu ade waha sigi. Di kade'e romo suju laina rima. Mada ra kidiku ele sagili ala. Ra kidi dodoku nonto maina made. Pala si made ti di mai ka ade. Salence di hanta dunia sakontu. Pai kabadeku weki di ba made. Kangari wi'iku rade hampa wo'o. Romoku ndeu di dalo ba ndai. Satincara karaso ara pa dou di rasa. Au ku didina inaku ma made. Didina bongi ma sama ngala bunga. Bunga di lo'o oi kabubulu. Haju sarige ta dance saroga. Mancumba lola samba salela. Di poke sai ba ana bidadari, di songko ara ba ndaina Ruma. Sandede wa'u pa kabatu mada ro wa'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waraku nggahi ra eli na kai ba dou ma ulu. Tapi wara tei kai ba dou ma tua. Mboro dampa, ana patompo. Sabo ku fiki, sabo mafaka. Maja la behu mane sangketa doho. Rima mena pa ana siwe ngome. Tana'o pu karo ala mone sataha dulu. Tana'o pu Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patu ake, ede ru patu ka oha ba mada tentang Festival Rimpu Mantaka. Mohon izin. Nai ara sera suba e kompe asi aina nefa wa'a osu. Osu na ndoho ra eda dou ma ndiha. Pata ku lenga ma wa'ura do'o langa. Wati wara ncara rupa, wara kani ma rimpu. Sana adeku eda dou saudu. Kani rimpu mantika na lu'u dei ade ma ntuki. Rimpu ma gaga wati pehe ta di ma gobu. Rimpu tembe muna na mabu ade dou mone. Rimpu tembe lomba loa kaciha mai lamba. Rimpu tembe monca pala si kala manca. Rimpu tembe kala adeku na kakiwa. Gaga karu cindi amaniaku katente tembe komba. Pana na liro wati pehe na di ma lao lari. Saremba tembe ade wati wa'u ku timba. Sambolo dei tuta mabu adeku wati wa'u di teta. Hanta ku mada eda dou di mode. Kani tembe nggori, kani tembe nggori rango ma mai kai ba rini. Saramba eda mabu lalo kai ba ade, na mabu miri, ti ngupa labo kai mori. Gaga au ku, gaga na ndai Mbojo. Dou ma karidi mpa ma nggahi wa'u di karada. Ntika ma siwe wati wa'u mu suwu. Gaga ma mone wati pehe mu di gobu. Sarome maci, sarumbu ma ntika moci. Kani tembe nggoli, pabua ku di lao nggilo. Sandede mpa patu la mada kaso, patu sarinci, di loa kai patata. Hau adeku dei ita doho saudu, patu tiku tupa, wa'ura lu'u tapa, wara si ncara, kacua kanampu coru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.